Ngwane lomuhla sikuvusele sikwemukele tindzabeni tensimbi ekucala kuso sibuko semaswati. Libito lami nginguNelsiwe Ndlangamandla, ngihambisana nanoma Chabiso Nkhambule. Singene kuto tindzaba. Sihlalo welibandla lelibutsa timali tekulwa nemkhuhlane iCovid-19, iResource Mobilization Committee, Dr Phil Mnisi uthi timali letinikele kulesikhwama tidlala indzima lenkulu ekulweni nemkhuhlane weCovid-19. Mnisi uthi le mali yente imisebenti lekhonsako sivele sitawukhona kuyisebentisa njalo njalo. Lesikhwama lesasungulwa eminyakeni lophelile ngesizatfu sekwelekelela hulumende kutsi kuliwe nemkhuhlane i-COVID-19, kantsi-ke letinye timali letafakwa kwaba nguleto temcimbi wekugubha lusuku lwekutalwa lwengwenyama. Sihlalo welibandla lelibutsa imali yekulwa nemkhuhlane i-COVID-19, Dr Phil Mnisi, utsi le mali yathengwa kwekutivikela kwebetemphilo nemitsi lebulala emagciwane ema-sanitizers. Lenye ingcenye yale mali yasita ekuthenini kufakwe emanti emimangweni leyahlukene ema-borehole. Sigamu lesikhulu sayo sahamba sayawulekelela kule referral clinic lesesiteki lapho sathi khona ukuthi lababanjwe kulomkhuhlane baya khona. Wakhulumisana nathi minister wase health, wathi ewu, resource mobilization lekelelani, sasichake le mali lengukheshi ayihambe iyawubhadala lawo ma contractors. Kwaphindze kwaba nalenye futhi i-rehabilitation lapha kaManzini esithi nje lonke nakhona. Waphindze futhi wabuya Standard Bank, wathi ke yena cha, nathi sitawufaka sigamu, nathi safaka sigamu imali nje lenkulu nalapho leyahamba yaqonza khona. Le timali empeleni letagcogcwa lelibandla labuka ukuthi atifakwe etindzaweni lapho khona titawusita titukulwane ngetitukulwane, kuze kuthi lolusito kube ngilolukhonsako, kungabi nje ukuthi awu, kwafika lo mkhuhlane, kwa raiswa imali kwendlula. Mnisi uphindze wahalalisela ingwenyama esukwini lwayo lokutalwa. Kuhalalisela okandaba, simfisele ingwenyama yesive semaswati lusuku loluhle lolunetibusiso nempilo lenhle nempilo lenze. Mnisi ubonge emakhosi elive ngalesikhwama, kantsi-ke lelibandla lisebenta ngekubambisana nelitiko letemphilo kanye nelibandla leliphunga tehlakalo. Etindzabeni kubika Sondomlangeni, titfombe nguMuzi Mkhonta, kaManzini. Litiko letekulima likhutsata abafuyi ukuthi babuthe kudla kwemfuyo njengoba sekungena busika, lokuba sikhathi lapho khona kuba bete kahle kudla kwayo imfuyo ngenxa yekweswelakala kwetimvula. Lokhu kuvakele ngemcondzisi elihlangothini lwetilwane, Dr Xolani Dlamini, lochazile ukuthi tinkhomati ngito lefanele tiphiwe kudla lokwanele njengoba tidala ematfole tiphindze tikhicite libisi. Litiko letekulima kuleli lithi busika sikhathi lapho khona imfuyo ikweswela kudla njengoba kuba bede timvula letanele. Umcondzisi ehlangothini lwetilwane, Dr Xolani Dlamini, uyachaza ukuthi yini bafuyi labangayenta kucinisekisa ukuthi imfuyo yabo ayikwesweli kudla kulobusika. Umuntu ke sangancusa ukuthi ngoba utshani bungaka emaswati ngiso sikhathi lesi sekusika lotshani, babekele nati ikhathi letiba matima tabo July. Noma ngabe ute le mishini yokukwenda, akasike nje umfuyi abuthise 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 lobo tshani lobo butamsita le nasesekomile. Naletinhlanga ke sithi lokungcono kukahle lokuthi tijutshwe nyalo, tibekwe kahle, kutothi le umfuyi bese utikhulula kancane kancane lebusika, tingonakali masinyane nyalo kusesekuhle. Ngiloko nje lesingakuncusa emaswatini. Nekwekuthi ke letinkomo tabo nase batipha lokudla leba bebatibekele tona kona, kufuna phela babotipha ngendlela lehlelekile, ngoba uyukhanze ukuthi nakuthelwa nje phansi kudla tinye letinemandla, kulesinye isikhathi kudlele letindvuna, kanzi lokunengi kudla naloku lokunemsoco kufuna kuye ngale kuleli tinsikati lekungitona tikhicite, ngoba letindvuna esikhatsini lesinengi umncane umkhicito wato ngaphandle nangabe nenkunzi, leletinye asisabopheli nekubophela. So tona nje mbamba sithi letindvuna lesetiphelele ekukhuleni. Atiye emakethe. Umbiko lobuka linani lekudla nemfuyo nelizinga lekweswela, i-Vulnerability Assessment and Analysis Report wemnyaka wa-2018 iveta kutsi uma kute timvula kahle, imfuyo iyafa. Lo mbiko uthi ngemnyaka wa-2018 ngenyanga yeMphala, lapho bekude khona timvula kahle, kwafa tinkhomo letingu-3992. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelsiwe Ndlangamandla, nginamuzi Mkhonda eMbabane. Ngenhloso yekucinisekisa kutsi bahlanyela imali lebatawuvula emabhizinisi kuleli batfola sive sinemakhono lawo ladzingekile, songcondvongcondvo wemaSwati uhlela kutsi atsatse linani lelisetulu lemaSwati laceceshwa ngemakhono lahlukene. Ngekusho kwemchumanisi wesive ne-Royal Science and Technology Park, Senzo Malaza, kuselihlelweni lalesikolo setebuchwephesha kutsi emaSwati acecesheke nakuletinye tinhlangotsi, kungabi nje tekuchumana kuphela. Songcondvongcondvo wemaSwati ngeluhlelo lokucecesha emaSwati ngemakhono lasezingeni elisetulu ngenhloso yekucinisekisa kutsi bahlanyela timali batfola emaSwati lanawo lamakhono noma emakhono ladzingekile ngeluhlelo lwe-Advanced School of IT. Senzo Malaza, longumchumanisi wasongcondvongcondvo Swati, utsi kuseluhlelweni lwabo kutsi batsatse emaSwati ngelinani lelisetulu bawaceceshe ngemakhono lehlukene. Indlela sifake isandla noma silithuthukise ngayo le lokucija emakhono emaSwati, one, ukuthi sakhe icampus lephelele yayo i-Advanced School of IT. Kwanyalo isesengekhatsi kusongcondvongcondvo wemaSwati House. Sibuka ke ukuthi nase sakhe kunesakhiwo lesiphelele lesibuke nje lesikolo, kutawusenta ukuthi sikhone ku enrolla emaSwati lamaningi kunaleli lesikhona kubathatha nyalo. So lokho ngilenye yetindlela lesibuka ukuthi sitawukhona ukuthi sandzise ngayo ipool yemaSwati langacashwa kulolu hlangothi lwaka IT. Kodwa ke lenye indlela lesibuke ukuthi sisandzise ngayo emaSwati lanemakhono kulolu hlangothi lwaka IT kutsi sale sengcela ekutheni sinikete tifundvo lesingathi ngema weekends, noma sikhone nekuthi emaSwati afunze online kulama kuwo onke lama programs lesinawo ngephansi kwe-Advanced School of IT. So ngiletinye tetindlela lesibuke ukuthi sitawucinisa ngayo tinhlelo tetfu tekucecesha emaSwati. Kodwa ke lokunye lesikubukile ukuthi singagcini kulolu hlangothi lwaka IT kuphela. Ngako sibuke ukuthi masinyane sitawube sibuka letinye tinhlangothi twaka science lesingatifundzisa noma lesingatifaka ngephansi kwaso sikolwa lesise Royal Science and Technology Park. Sitobe sesisandzisa emakhono etinhlangothini letahlukene. Ngekusho kwendvuna yetemafa Neil Reckenbeck, nayetfula emaphakelo alonyaka, yaveta kutsi songcondvongcondvo wemaSwati uniketwe umsebenti wekutsi acinise tinhlelo satebuchwephesha kute emaSwati atawuba nemakhono ladzingwa bahlanyeli timali labatawuta lapha eveni. Etindzabeni kubika Sontomlangeni, nginanelsiwe Ndlangamandla eMbabane. Inyuvesi yakuleli UNESWA ikhutsata abantfu labasha lasebacedzile esikolweni, ikakhulu emamvombatana, kutsi bakukhuthalele kufundza sifundvo sephysics njengobe singadlala indzima lenkulu ekuthuthukiseni live. Lokhu kuvetwe ngudokotela Gcina Mavimbela, umphathi elihlangothini lwalesifundvo kule nyuvesi, ngesikhathi libandla lelichamuka eveni leRussia lifundzisa abafundi ngebumcoka baso kumathapha. Kulomnyaka live leRussia ligubha iminyaka lengema-60 labo labadadisha tinkanyeti, sibhakabhaka kanye nenyeti, pheceleti ema-astronauts akulela live aya enyetini ngemnyaka wanga-1961. Ngenhloso yekukhutsata abafundzi benyuvesi yakuleli University of Eswatini kutsi batimisele esifundvweni sephysics lesinemthelela wekwati kangcono lokwenteka kuyo inyeti, libandla lelibuya emahhovisi ebuncusa lelive eMozambique ahlangene nalabafundzi labachazela kabanti ngaso. Umphathi welihlangothi lwe-physics kule nyuvesi, Dr. Gcina Mavimbela, uyachaza kutsi lokhu kutawubasita kanjani. Kuyawakhutsata wona ama-students lokuthi athole this first hand information from wona lama Russians ngale first instance la khona kwaya khona umuntu ku space. Indlela yesibili ke la kwasita khona ama students kuthi kuvuleka nale micondo ukuthi phela nase Russia kuyafundwa, lekusho ukuthi ama students angakhona kungena kuma websites a different Russian universities. Siyakhuthata kakhulu ukuthi bantwana bemaSwati basingenele lesifundo se-physics. Njengoba bengizama ukuchaza nje ukuthi i-advancement leningi ku-technology lo uyayibona mhlawumbe wena seku mainstream iyayiqale khona le ma laboratories aka physics. Mane ke ukhanza ukuthi abantu bethu bayaye beve ngathi hey, lesifundo kuyobe silikhuni, khanze sethi tincane letinombolo, kanti sine siyakhuthata lokuthi tenyuke letinombolo, baye banengi. Sikhuthate nakubo besimame ukuthi nabo babe khona, basingenele lesifundo, baye banengi. Nikita welibandla lelibuya eRussia uchazele bafundzi ngemlandvo wekuthi ema-astronauts akulela live yini layenta kude afike enyetini. Pilot and came into history like this. So this is one side of his story. Mavimbela uthi kulomnyaka abafundzi be-physics balinganiselwa ku-50 kusuka kulabo labenta umnyaka wesibili kuya emnyakeni wesine. Uthi kulaba labenta umnyaka wesithathu nesine, emantfombatana asihlanu nje kuphela. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelson Wendla ngamandla, nginamutsi Mkhonda kaManzini. Umsunguli wenhlangano lesita bantfu labadzala Isicalisa Foundation, Imphunga Tony Sibandze, ithi lutsandvo lwemakhosi elive ngebantfu labadzala ngilona libakhutsata ukuthi bachubeke basite bantfu labadzala eveni. Imphunga beyikhuluma endzaweni yakaMkhweli ngesikhathi lenhlangano ivula ngalokusemthethweni indlu yakhelwe gogo Tiffany Yagametse. Gogo Tiffany Yagametse wasendzaweni yakaMkhweli sawutawulala behle athokomale kulobusika kulandzela kwakhelwa indlu nelikhishi lekuphekela nendlu yangasense yinhlangano Isicalisa Foundation. Gogo bekahlala endlini lebese ingamgcoba noma nini ngoba yakhiwe ngetingotho. Umsunguli wayo kulenhlangano, Imphunga Tony Sibandze, ithi bakhutsatwa makhosi elive kuchubeka nemsebenzi, ngakho-ke bayawubambisa ngobe ete abasetindzaweni tonke sikhatsi sinye. Si foundation siphindze ke ngoma nasifika asimniketi gogo lokhu kuphela, but siphindze simthathe simise esibhedlela ayoqoningwa bodokotela. Uhambile ke dokotela, gogo namkhulu baya kubodokotela, babacolonga, babajova, babapotota, babuya. Inhlangano kuyibambisene libhange le-Building Society nalo-ke lelifake ligalelo elibonakalako ekwakhiweni kwalendlu yagogo. Umcondzisi walo, Mbali Sibanyoni, utsi batawuchubeka nekubuka tidzingo tebantfu labadzala, belule sandla lapho kunesidzingo khona. Nathi-ke ngalokunjalo sibonile ukuthi siyi-society akusho ukuthi sinako lokungakanani, kephana sibonile lokho ukuthi asiphose lelo litshe. Emalunga ephalamende Jacob Siwela waseMbolonjeni naLorraine Nxumalo wesifundza saseLubonjeni banikele ngekudla nembhedze. Ukucala lephasi kunaba labanganakeke, mhlawumbe kuye ngilabanye bebangafuna laba la ngasibangcono, mhlawumbe la labatiwako noma emangweni labadumile. Simphathele ke nagogo naye kwakhe kudla, then sekunanaku lokulanga embili, so tawubona umhlonishwa Swela noma ke umhlonishwa Tony ukuthi unika bani lokhona lana lomunye loswele lomdzala ngangagogo. Asatibongela gogo, uthe uswele imilongo leyinkulungwane, ikakhulukati ngoba netimvula ta-Eloise betingena ngekhatsi endlini yetinyoka-ke kayitekwa. Kodwa ngiyabonga uSomandla ngoma naku lamhla ngiyabona namhla ngidawulala endlini. Gogo-ke uthole netiphu letifake ekhatsi tingubo, emaduvethi, kudla, umbhedze. Inhlangano yeBible Society yona inikela ngelibhayibheli kanye-ke nalinye lelikhuluma emavesi ngeSiswati kude kutsi alalele nangabe kakasaliboni emehlweni leli lelinye. Kanjalo-ke nelikhaya labiyelwa ngadaladi, kantsi-ke sekukonke loku kubitelwa okungenani 80,000 wemalangeni. Etindzabeni, nginguGiyani Msibi, kaMkhweli. Umphathi wakanhlanyelo Fund, Wandile Kunene, uthi balimi lababoleke timali kulesikhwama basatiletha kahle timali lite labaningi baphatamiswe timvula nakusuka lomnyaka kwaphatamisa tinhlelo letiningi. Kunene uthi lokhu kwenta ukuthi naleminye imiphakathi izuze kulesikhwama. Sikhwama sakanhlanyelo Fund siyachubeka nekuboleka abalimi timali, nabo-ke bayachubeka nekutibuyisa ngekwetsembeka leto timali, lite letinye tilimo atikenti kahle ngenxa yetimvula letinengi letibe khona nakusuka umnyaka losetulu. Ngekusho komphatsi wakanhlanyelo Fund, Wandile Kunene, balimi kusete lokubi labakubikile kubo lebekungenta kutsi babe nebulukhuni bekubhadala leto timali lebatibolekile. Bosomabhizinisi bayibuyisa njani imali? Bayabuyisa, Msibi, cishe. Ngalendlela le savumelana nabo, labaningi babo bayabuyisa. Kukhona-ke natindzawo letinye letiba naloko kukhinyabeteka, labanye bosomabhizinisi bangabuyisi ngendlela lefanele babuyise ngayo, but liningi labo lesibasitile bayakhona kuyibuyisa. Kulandzela-ke lokuthi-ke labanye babo-ke sabanciphisela nemali bafune bayibhadale kulomnyaka lophelile, so cishe sabakhona kubasita bosomabhizinisi ukuthi lo mthwalo ungabi mkhulu kubo. Siyachubeka ke ngokusita bosomabhizinisi kuya ngale mphakathi le bakiyo bosomabhizinisi, kwatise ukuthi lovisi lisebenta ikakhulukati ngemphakathi. Kuleli viki lesitawulitsatsa, Nhlengelo Fund nenkampani yakaSetco batawube bafundzisa phindze banika abalimi timali endzaweni yaseMbangweni ngaphansi kwenkhundla yakaMethula ngalesibili, bese kutsi ngalesitsatfu batawube basemzaceni ngaphansi kwenkhundla yaseMadlangambisi, bese-ke emphakatsini wasesicilweni ngaphansi kwenkhundla yaselubuleni batawuya khona evikini lelitako. Etindzabeni namuhla, ngingiyani Msibi, eMbabane. Inkampani yahulumende lebukete kuchumana iSCOM seyicale kupenda sikolo lesincane sebamfana labangeva etindlebeni nalabangakhulumi ngalesihlanu esiteke. Umphathi wale nkampani Mvila Wembi Dlamini uthi imali lesetshenzisiwe kuthenga upende ing 80,000 emalangeni. Itinkhulungwane letisiphohlongo temalangeni imali lesetshenziswe inkampani yahulumende lebukete kuchumana iEskom kupenda sikolo selibanga leliphansi esiteki sabantfwana labakhubateke ngekungeva etindlebeni. Lokupendwa kwalesikolo kucale ngalesihlanu. Umphathi walenkampani Mvila Wempi Dlamini uthi babone isidingo lesikhulu sekuthi bapende lesikolo njengoba labantfwana bahlala khona lesikolweni, ngako kumcoko ukuthi bative basekhaya bakhululekile ngesikolo sabo lesihle. Sikhandza ukuthi kufanele ukuthi babanjiswe, especially ngoba vele ngilele kuthiwa ngema vulnerable and the children laba laven. Kungaba kunxusa nje vele nalamanye organizations ukuthi abuke ukuthi letikolo letinjengatona leti bangatibambisa njani. Umphathi wesikolo sebantfwana labakhubateke ngekungeva etindlebeni Thobile Fakutse ubonge kakhulu kule nkampani. Bantfwana bethu khathi njengoba sekashito nje babedlamini ukuthi nabale emakhaya vele bevunga zuthi abekho kahle ekhaya, so kuba ngila esikolweni lapho khona badivela khona ukuthi nangembala sisekhaya sithokomele, nale communication imnandzi kakhulu nayila e school for the deaf. So vele letibonza tethu bese tonakele, Nkosi yami. Fakutse uthi lesikolo sinebafundzi labangetulu kwelikhulu 125, kanti bantfwana labanabo ngebuncane bacala kulo neminyaka lemithathu, lokwenta ukuthi lusito balidzinge kakhulu basikolwa. Etindzabeni kubika Thembelihle Maguchwa eSiteki. Umlilo longatiwa ukuthi ususwe yini ushise konke bekungekhatsi endlini emtini wakaGininza evusweni esigombeni. Lo mndeni uthwele tandla enhloko ngoba nekudla kwemfuyo yabo kushe kwangcongca. Umndeni wakaGininza evusweni kaManzini usele nembuto lethu timphendvulo ukuthi umlilo loshise yinye yetindlu kuleli khaya ingabe ususwe yini. Lesigameko senteke ngalesithathu lesisuka kuye lokushiye yonke impahla beyingekhasi ishe yangcongca, lokufaka ekhatsi umbhedze, tingubo, umshini wakujuba tihlahla nekudla kwetingulube, njengoba babafuyi kuleli khaya, ngekusho kwababempilonhle Gininza longumbabe kuleli khaya. Unkosikazi wakami nje baqedza kuphuma khona lapha, abidwa ngumshana lomsekade ukuthi abamane bawusabsabtela tinkuni. Ngale kwaloko ngicabanga ukuthi vele ngabutekwa letinye, ngoba ngicabanga ukuthi kunginyalo vele ngabe sifake ingubo emlonyeni. Sibonga uNkulunkulu nje lo wenda kwekuthi nebakithi akhone kusindzisa umphefumulo noma timpahla tilimele. Umonakalo vele waba mkhulu kakhulu, ngoba naye wathi nakathi nakaphuma lapha ekhishini, ngoba likhishini leli la ngenhla kwethu, wathi nakathi uphose emehlo la ngendasi nje ucedza kuthula leto tinkuni lapha yakuthi sabutela, wathi nakabhekisa emehlo ngalandlini wabona intfutfu ishunqa la khathi kovrande emagabheni. Gininza ubonga umdali ngekuphepha komphefumulo kulesigameko, kanti-ke labangamsita bangamshayela enombolweni lethi 7643 5681, ikakhulukati ngalo lusito lwetingulube takhe lokudla kwato. Etindzabeni nginguDiane Msibi evusweni. Ngwanelo muhle kulesikhathi sitawuthatha likhefu, sitawubuya netindzaba temidlalo. Board of Directors, Management and Staff of Eswatini Television Authority would like to wish His Majesty King Mswati III a happy, prosperous 53rd birthday. Lunwele loludze wena waphakathi. Bayethe. Pay your TV license quickly and easily with MTN Momo. Simply dial *007*3# and select option 8 for TV license. Enter your national ID number as your reference and the amount you wish to pay. Then enter your PIN to confirm your payment. Once your payment has been made, you'll receive a confirmation SMS of your payment. If you're a first-time payer, you get another SMS for your TV license. So legalize your entertainment from the comfort of your home. Pay your TV license the easy and convenient way with MTN Momo. Everywhere you go, MTN. Ngwanelo muhla sikuvusele sikwemukele tindzabeni temidlalo. Raymond Mathonsi senguye champion wendzebe eSwatini Royal Insurance Corporation yekucala kulomnyaka emidlalweni wegaluva. Mathonsi uthi usitwe kudlala ngekutikhandla ukuthi akhone kuphumelela kulendzebe. Mathonsi bekakhuluma kumancama lendzebe eRoyal Swazi Spa eZulwini. Indzebe yeSwatini Royal Insurance Corporation ichubekile kule mpelasonto eRoyal Swazi Spa eZulwini. Lendzebe ibe yekucala kulomnyaka kulandzela ukuthi igcine ingakakhoni kuphela eminyakeni lophelile ngesizatfu seligciwane iCorona. Noma-ke badlali bangakakhoni kuthola sikhatsi lesinele ukuthi bakhone kutilolonga kodwa-ke bakhombe kudlala kahle impela. Raymond Mathonsi loneminyaka lengu-47 senguye lobe ngushampeni walendzebe. Yes. Mathonsi losavele ahlanganise iminyaka lengama-22 adlala ezingeni lelisetulu pheceleti i-pro golfer uthi usitwe kudlala ngekutikhandla ukuthi ahambe embili. So kimi nyalo sengivele ngathi ngiyodlala angibese lo ngicabanga lokuningi ngiyadilungiselela ngivele ngihambe ngiyodlala. Ka Royal Insurance yesithathu le. There's one thing I left up before tournament. Okay, angisho angithi in 2 years time. I've either come first or second. So I've won more than I've come second. So kuba kutimisela nje ukuthi and igaluva kimi is something lengiyithandayo. So akubi ngumsebenzi. Mengameli wenhlangano yabadlali labadlala ezingeni lelisetulu i-Professional Golfers Association utsi sive sinesidzingo sebadlali labanjenga Raymond Mathonsi ukuthi bakhone kumelela live emidlalweni yangephandle. Kanti nje ke ikakhulu kulokuthi futhi sifuna ukuthi badlale internationally, babonakale futhi bawina internationally. Ngileyo i-target yethu lesiyibukile. Angibekise nje ukuthi kwesinye isikhathi ukhanze ukuthi kune Kings Cup. Le Kings Cup sifuna ukuthi ihlale la khaya, ayiwinwe ngama-professionals ala khaya, bangedi abantu batosishaya ekhaya kithi. Kanti-ke lendzebe kubheke ukuthi ichubeke ekupheleni kwale nyanga lesetulu enkonyeni Golf Course. Etindzabeni kubika Giyani Msibi, umbiko ohlanganiswe nguFabrice Msonera eZulwini. Temidlalo letibuya ngaphandle kwelive tithi emacembu lamakhulu ase7 laseNgilandi latiwa ngekuthi iBig 6 lokuyi-Arsenal, Chelsea, Manchester United, Liverpool kanye neTottenham Hotspurs sekavumile ukuthi ataba ingcenye yendzebe ye-European Super League, kanti lendzebe itawufaka ekhatsi nalamanye emacembu lachamuka eveni laseSpain kanye nase-Italy. Emacembu lamakhulu ase7 laseNgilandi savele avumile ukuthi atawuba ingcenye yendzebe ye-Super League. Lendzebe lekubhekeke ukuthi ihlanganise emacembu lange-12 yi-Arsenal, Chelsea, Tottenham Hotspurs, Liverpool, Manchester United kanye neManchester City ase7 laseNgilandi sekavele avumile ukuthi ataba ingcenye yayo-ke lendzebe. Kanti-ke eveni laseSpain iReal Madrid, Atletico Madrid kanye-ke ne-FC Barcelona nako-ke sekavumile ukuthi atayingenela-ke lendzebe. Kanti-ke eveni lase-Italy khona iJuventus, AC Milan kanye-ke ne-Inter Milan nawo-ke sekavumile. Asavuma lendzebe lamacembu avete ukuthi lendzebe ingadlala emkhatsini wele aphindze achubeke nekudlala imidlalo yayo leyetayelekile. Inhlangano ledlalisa umdlalo webhola e-Europe i-UEFA seyivetile ukuthi yona angeke ivume ukuthi ibe khona futhi lamacembu kanye nalabadlali labatawutholakala badlala kulendzebe batawuhlawuliswa. Inhlangano ledlalisa umdlalo webhola emhlabeni iFIFA nayo ivete ukuthi angeke ivumele lendzebe, kanti-ke labadlali batawutholakala badlala lendzebe angeke bavumelwe ukuthi badlale endzebeni ye. Kanti-ke amacembu lafaka ekhatsi iParis Saint-Germain yaseFrance, iBayern Munich yaseveni laseGermany kanye-ke ne-Ajax yaseNetherlands akekho-ke wona-ke kulendzebe. Kanti-ke kuthiwa umsunguli walendzebe ngumengameli welicembu le-Real Madrid Florentino Perez. Etindzabeni temidlalo kubika Giyani Msibi, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera, tithombe titfolakele ka-DW, France 24 na VOA. Kanti-ke ngwane lomuhle kulesanza kutitfola temidlalo tithi licembu le-Tottenham Hotspur eNgilandi selicoshe umceceshi walo Jose Mourinho ngekuhluleka kuletha imiphumela lebhekwe baphathi baleli cembu nekungaphathi kahle badlali. Ngwane lomuhle ngaleto sithi tingako tindzaba besikuphathele tona kulesikhathi tethamele setigcwele ngensimbi yesikhombisa. Usale kahle.